Piancil alian som li la gok aneo khat pan som thum la li Egypta Jacob le a in kwan te pai tua hi changin Israel anei khem pe to akhwa zin ki panin Beersheba tunga apa Isaac pasian tunga biak na abol hi pasianin Israel tunga zanin thugena Jacob chi hi ama in hia oming chi hi tua changin ama in keipen napa pasian ahi pasian kahi hi Egypta pai suk ding lau ke in bahang yam chi le minam lian kharin tuala ya nang kong boarding hi Egypta nang to kong pai suk dinga tua changin zong keima in nang kong pai pi to kik ding hi Joseph khut sunga na siding hi achi hi tua changin Beersheba panin Jacob ding khia hi Israel tapate in apa u Jacob atate u le azi te u ama puak na dinga Pharaoh in akhak leng sunga apua u hi amau te in zong kanan gam sunga alam u agan hing te u le ana te u la in Jacob le ama swala khak te ahi atapate ama tapate atapate tanute to Egypta apai u hi ama in aswan le khak te khem pe Egypta apai pi hi tu in hi te pen Israel swan le khak Egypta apai Jacob le atate min ahi hi Jacob ta u pen Reuben tapate Hanok Palu Hezron le Carmi ahihi Simeon tapate Jamin Ohat Jakin Zohar le Kanan numei tapa Shor ahihi Levi tapate Gershon Kohath le Merari ahihi Judah tapate Onan Shelah Perez le Zira ahi hangin le Onan kanan gama sihi Perez tapate Hezron le Hamo ahi Issachar tapate Tola Puva Job le Shimron ahi Zebulun tapate Seret Elon le Jarlil ahi hite pen padanarama lia to ane Jacob swan te hi atanu dina to zong ahi numeila pasal avek pi in som thum le thum ahi gat tapate Ziphion Hagi Shuni Isban Eri Erodi le Erili ahi Ashur tapate Imna Ishvi Beria le asangam no Sera ahi Beria tapate Hibar le Markiel ahi hite pen labanin atanu lia tunga apiak zilpa tapate ahi ama in Jacob to hite ne ya mi som le guk ahi Jacob zi Rachel tapate Joseph le Benjamin ahi Joseph in Egypt gama on kwa siampi pa Potiphera tanu Asenath to Manasseh le Ephraim nehi Benjamin tapate Bela Bekar Ashbel Gera Naaman Ehi Rosh Mupim Hupim le Ard ahi hite pen Rachel to ane Jacob swan te hi avek pi in mi som le li ahi Dan tapa Hushim ahi Naphtali tapate Jazil Goni Jazar le Shilem ahi hite pen labanin atanu Rachel tonga apiak Bilha in Jacob to ane tapate hi avek pi in mi sagi ahi Egypt kama apai Jacob ahi ama swan le khak Jacob tate zite akisim lo in avek pi in mi som guk ahi Joseph in Egypt gama anei atapate ni ahi
Egypt gama apai Jacob in kwan kem pe som sagi a hi Jacob le a in kwan te Egypt a Jacobin ama mai Goshen a ama lam alak dingin Joseph kyanga Juda masol hi amaute Goshen gama hongpai uhi to changin Josephine aleng te ki thoi sakin Goshen a apa Israel adon dingin apai to hi apa amu phedin ngong ko in tol khatsung akap hi Israel in Joseph kyanga namai tang mukhinin nang nanun tak lai thei ka hi manin tu in ka sizong in phamo non lo hi achi hi Joseph in asangam tele apa in kwan pi te kyanga ke paito in Pharaoh kyanga kavagen dinga ama tunga kanan gama kasangam tele kapa in kwan pi te ke kyanga hong pai hi amau te pen tu ching a hi manin gan kem te a hi uhi amau te in atu honte ule abong honte ule ane kem pe u hong pai pi uhi kavachiding hi Pharaoh in no te hong samin no te kyanga nana sepu bang a hi yam hong chi changin Goshen leitanga naten theina dingun no te in ko te hitale kapate u hitale ko nana sem te pen kaneo lai u a ki pan tu hun dongin gan kem te ka hi u hi na chiding u hi bahang yam chile Egypt mi te a dingin tu ching pe ma aki huai a hi a chi hi